Helo a chroeso i Cordi'r Plot. Dyma rif yn arbennig a recordiwyd yn Gŵyl arall Caernarfon. Dyw'r sain ddim y gorau yn y bennod yma, felly ni'n ymddiheurio'n fawr iawn am hynny. Ond gobeithio gewch chi blas ar y sgwrs. Croeso i Cordi'r Plot. So fi yw Ale Jones, fi yw cynhyrchydd y gyfres. Mae Dal Llywelyn yn awdur, Bethan Gwanas, Siân Oddi yn awduron hefyd. A dyn ni Manon, mae Manon methu fod gyda ni heddiw, ond mae Manon ar Zoom. So, helo Manon. Helo, helo. Mae di yn gweld ni. Dwi jyst yn meddwl o fi'n swnio fatha Big Brother. Ti'n recordio hwn? Odw, fi yn recordio hwn hefyd. Pam da mi'n atgoffa o beth? Ie. Mi wnaethon ni sesiwn yn Llanrwst. Pa bryd oedd rhyw 2 fis nôl, 3 fis nôl. A oedd Aled yn eistedd wrth nesaf i fi. Ac ar ôl rhyw 20 munud ar ei jyst rhoi pwniad bach i fi a dweud, dwi di anghofio pwyso record. Problemau technegol o fe. Gei di dorri hwn allan. Mis, ie. Ie, so siwr i chi gyd, iawn? Champion, diolch yn fawr. Ie, neis i fod yn gwneud recordiad byw, flan bobl. Dyna ni cwpl nhw'n dod lan. 2 yn steddfod. Oes, braf oedd yn Caernarfon. Neis gael gwynebau cyfarwydd. So, podlediad i ni yn trafod llyfrau, trafod be ni bod yn darllen yn bennaf, a pob dim i wneud gyda sgwennu. So, be chi wedi bod lan i ddechrau gyda? Be chi wedi bod yn wneud? Neu be chi wedi bod yn... Ie. Dwi wedi bod yn brysur mewn lansada. Wel, eisiau Siân lawr yng Nghaerdydd bythefnos nhw. Do, dos ti'n cefnogi fi chwarae teg, do. Da chi wedi gweld y gyfrol yma? Afonydd, poems. Talydd efo am hyn, ydw. Golygwyd gyn Nesta a Siân Oddi. Ac oedd hwnnw yn cael ei lansio yn chapter. Ie. Gyn Tiger Bay Poetry. Tiger Bay Poetry, maen nhw'n neud nosweithiau rheolaidd. Ac oedd hi'n noson dda iawn iawn. Bod chdi'n darllen dy gerddi, y rei ydych chi wedi gyfieithu. Be oedd yr yna? Na. Gyna ddim yn ei synwyr. Wel, oedd hi'n noson safonol ac oedd chdi yn cyfrannu iddo fo hefyd. Felly, oedd hi'n... Twll ma'n mynd yn fwy. Na, oedd hi'n noson dda iawn. Nes i fwynhau. Oedd hi'n noson dda. Achos be oedd yn braf oedd y noson wedi cael ei rhannu'n 2. Hefo'r hanner cyntaf, oedd yna feirdd yn darllen i gwaith. Bennod drwy gyfrwng y Saesneg, de. O gen ti'r Rhian Elizabeth i ddechrau, doedd? O ie. A wedyn o gen ti, oedd o'n agor i'r llawr. O na, feic agored. Nes di rwystro dy hun rhag cyfrannu, Do, nes i benderfynu bod fi ddim isio codi cwilydd ar neb arall. Felly nes i eistedd llonydd. Ond, faint o bobl nath gyfrannu? O'n i di syni bod yna gymaint o bobl wedi dod allan. O na fwy isio. Nath na rei o'r... Nath na rei o'r deithio nhw, sori, yna amser i chi heddiw. Ie, wir. Waw. Aw. O'n i'n mynd i ddweud, da'n am bach amser haes. Cryduriad bach di bod yn sgwennu ddydd a nos ar gyfer y noson fawr. A wedyn yn cael gwybod, na, dos am byd, sori, cael adre. Dwi'n meddwl, ond dwi ddim yn darllen iawn, mae fel am open mic Saesneg yn gweithio. Oedden ni sôn tro dweithio, Manon a fi'n trio esbonio ti bod bobl sy'n sgwennu'n Saesneg efo llai o gyfleoedd ac yn fwy diolchgar o gyfleoedd na ni sy'n sgwennu'n Gymraeg. Da ni'n disgwyl yn talu. Cyffredinoli'n ofnadwy. Ia, doedden nhw'n cael eu talu na'n byd nag fan. Oedden nhw jyst noson agored a feirdd, sydd allai ddeud hyn yn garedig, o wahanol safon. Ti'n meddwl sa hynna'n deg i ddeud? A wahanol brofiad. Ond oedd ambell un yn dda iawn. A wedyn oedd yr ail hanner oedd wedi cael ei neilltu ar gyfer afonydd. Ac oedd Siân yn darllen y cerddi oedd hi wedi ei cyfieithu. Rhaid ni wedi gyfieithu, rei oedd Siôn Aled wedi gyfieithu. Digwydd bod yn y lansiad yna, oedd lot o'r beirdd oedd yna yn rei wedi cyflwyno cerddi yn Saesneg i'r gyfrol. Be oedd yn ddifur i fi oedd, achos dwi wedi bod mewn ambell i noson fel hyn, a dydy'r Gymraeg a'r Saesneg ddim cweit yn asio yn dda, neu does o ddim cydbwysedd, ond mi oedd y noson honno, mae rai fi ddeud.
lle oedd y Gymraeg a'r Saesneg gyfochrog ei gilydd ac yn gweithio'n dda. A dwi'n falch bod chdi'n deud hynna, cos dydy o ddim yn rhywbeth sy'n arfer digwydd yn nosweithiau TGB poetry, dwi'n meddwl. Ond bod nhw wedi ymlacio a gadael iddo fo ddigwydd yn reit organig, o'n i falch iawn. O, mae rai fi ddweud, na, nes i fwynhau hwnna. Oedd hi'n noson. Oedd Sian Orfi na bod pawb. Ond pawb oedd o'r ryw fath o, o'n i'n sefyll wrth i ochr i am ryw 10 munud, ac o pawb jyst yn siarad hefo hi, ac o pawb yn gwirioni yn hi. Os a rhywun wedi cerdded ar draws cae Steddfod efo Dafydd Llywelyn? A wedyn nes i weld lansiad fflir Dafydd, sef The House of Water. O hwnnw yn clwb golf Pennod. Oedd ychydig yn fwy posh. O Griffin Books oedd wedi trefnu hwnnw. Siop ym Mhenarth, da chi'n gyfarwydd. Oedd hwnnw wedi cael ei drefnu'n dda iawn hefyd. Felly dwi wedi bod yn brysur iawn. Ie, ti wedi. Chi? Dwi'n wedi bod mewn un... O'n i ddim yn galw ti yn chi, o'n i'n galw chi fel y ddwy. Dwi ddim yn bod yn barchus ti. Blanc, pan da chi'n gofyn beth wedi bod yn neud yn ystod y mis. Na i atgoffa chdi wan, fi ni mewn lansiad yn Blaen y Ffestiniog. O, do. Llyfr Simon Chandler, Hiredd Neifion. A fi si mewn un nos Wener hefyd yn Blaena. Mae Dafydd yn trio dwy'n yn sgript i. Dwi'n adlibio fyny. O honno noson ddifyr, mae'r siop hen post, maen nhw wedi ychwanegu dan, felly mae yna fwy o le, a mae Cymraeg Simon Chandler, cos mae wedi dysgu, mae'n anhygol. Mae gen fo eirfa, sydd yn mell y tu hwnt yn geirfa ni, di. A mae gen fo ferf ymregysu. Dwi wedi dechrau defnyddio hwnna, wan. Ymregysu? Ymregysu. Dwi'n ymregysu'n hyn fan hyn, eistedd wrth ymyl Dafydd Llywelyn. Ti'n bod fatha, gird yourself. Da. Safety belt on. Safety belt on. Os o'r rwy'n fan hyn yn defnyddio ymregysu, ddim hyd yn oed Meg Ellis. O ie. Ti'n defnyddio fo'n gyson? Ond mae'n ddiddorol fel mae dysgwr yn gallu dysgu yn iaith ni'n hunan i ni. O'n i'n fatha, ond o bobl eraill am mynd, waw, gwrando ar Gymraeg. A dwi hanner ffordd drwy'r nofel a mae'n dda. Ond dwi ddim yn mynd i sôn amdani, achos da ni eisiau cadw rhai llyfrau at y Steddfod, does. Ond nes i fwynhau hwnna. Ond be arall dwi wedi bod yn gwneud ydy gweithdai mewn ysgolion. Ac ar ôl deuddydd mewn un ysgol, na'i mo'i henwi, o'n i'n mynd i ymddeol. O'n i'n meddwl, dwi'n rhy hen i hyn, sgen i mor egni. Cos oedden nhw'n blant anwyl, bywiog, just aflonydd. Wow, ac o'n i'n meddwl, beth hyn, Covid, ond na just fel la ma nhw. Ac nid ydw'r gyfrwng o Gymraeg o'n i, a o'n lot o blant oedd, but I don't speak Welsh. A fath rawn, wyt mi wyt ti? No, I don't. A ti just, ac o'n i fod i wneud deuddydd efo nhw yn Gymraeg. Dyn nhw ar yngliniau, ond o'n. Oedd yn brofiad, ond na, dwi hen i hyn. Ond wedyn, noson honno, nacyd ar y patio, yn mynd i fita'n swper, o'n i'n rhoi llwyad yn yngheg, a mae'r ffôn yn mynd. Ti'n cofio bod ti efo ni'n Glanllyn heno? O'n i 25 awr yn hwyr yn barod. Do'n i'm lot hirach pan gyrraedd eisiau i Glanllyn. Saris nes i basio unrhyw. Criw o Gymru glân glwyw o ysgol Maes Gwendraeth. A da chi'n gwybod pa mor... Oedden nhw'n ffantastig ac yn llawn syniadau ac yn sgwennu. Nes i'r un dasg sgwennu efo nhw, blwyddyn 9 o hyn. Ac yn i'n meddwl, na i ddim yn mynd ddeol. Ti'n cael y Toblerones pethau yma yn bywyd dwyt. A wedyn fi eisiau fel plant ysgol gynradd. Mae'n offeren, Blaena yn y llyfrgell. O'n eisiau mynd â nhw'n gyd adre efo fi. Oedden nhw'n gorgeous. Dwi'n siŵr sa rhieni rei o'n nhw reit falch. Ia, bosib. Ond oedden nhw... Mae plant Blaena yn wahanol. Dwi'n gwybod beth o? Na, mewn ffordd dda. Maen nhw just mor frwdfrydig. Oedden nhw just fel na. A dwi'n gwybod, maen nhw mor naturiol. Ond ges i gwestiynau ac yn i'n meddwl, di hwn wedi cael ei drefnu ymlaen llaw. Dwi'n meddwl na'r gwestiynau syth o'r galon oedden nhw.
neu maen nhw'n actorion da. Dwi'n gwybod. Ond, felly na, dwi'n mynd i wneud mwy o weithdai. Felly dyna beth sydd wedi gwneud. Ww! Iola Llewelyn Griffith. Ne, Sean, de. Ti'n iawn? Mae'n oce, yndi? Ia, Sian? Dwi'n mynd, lansiad arall yn blaena. Ddim yn y siop yn Caffi Antistiniog, yn y siop yn gwerthu Gai Toms di cyhoeddi llyfr, Llechan yn y Gwaed. Sy'n un o'r gyfres mae sgyn Carreg Gwalch yn straeon yn dod o ganeuon bobl. Dwi'n mynd i ddarllen o eto, so fydda i'n deud i mwy na hynna tha chi, ond oedd y sgwrs rhwngtho fo am Myrddin yn ddifyr iawn. Dwi wedi ddarllen o, ond dwi'n mynd i sôn amdano fo'n Steddfod, ond da iawn, Gai. Dwi amdan ti, Manon. Dwi wedi bod yn paratoi ar gyfer y Steddfod, dwi'n methu aros. Felly, dwi wedi sgwennu sioe gerdd o man bach o'r enw o Stand i'r Steddfod, a mae Osian Candelas wedi gwneud y music efo, a mae o yn amazing. Mae o, achos da chi'n gwybod o brofiad, wel, y ffaith bod fi ddim yna heddiw, fi ddim wedi gallu trefnu'n hyn yn ddigon da i ffixio'r car a falle bod yna heddiw. Dwi mor chwit-chwat. Lle ni'n danfon lyrics i Osian, Bethan, dwi yn gweld chdi'n nodio os di. O'n i'n danfon lyrics i Osian, a wedyn diwrnod wedyn, oedd o'n danfon can gyfan oedd o jyst yn swnio'n hollol amazing. So, dwi wedi bod i ymarfer cor Steddfod, a mae o jyst, dwi mor excited a nervous amdano fo. Lle dyna, dwi wedi bod yn neud. Yn lle mae'r sioe? Ar y nos Sadwrn cynta a'r nos Lun. Dewch yn Llu. Yn y pafilion, Yn y pafilion, ie? Ie. Mae o am glwb peldroed Wrexham, wrth gwrs. Ti ddim yn edrych yn holl yn convinced, David, mae'n rhaid i ddweud. Wyt ti just eisiau esgus i wadd dau fwy Hollywood enwog yna? Wel, dwi ddim wedi gwadd nhw, ond os dyn nhw eisiau dod, croeso iddyn nhw, jyst bod nhw'n gorfod cofio reol Gymraeg. Wel, chi byth yn gwybod na? Na, ti byth yn gwybod. Ia, so dy cynnar ôl? Dwi'n meddwl oes. Sôn am darllen, be chi wedi dechrau gyda Sian, ie? Dyma fi. A chi wedi dod y llyfrau gyda chi. Mae dog. llyfrau fi ar y ffôn, ond mae Manon ar y ffôn. Gei di ddweud celwydda. Ia. Gei di wered y man ond. Ie, dwi'n dod â nhw, cos ydw i fynd yn hollol blanc ac i'm yn cofio pwy sgwennodd be. Mae hanner hein jyst yn un lwmp i sôn efo'i gilydd, bydwch y poeni. Llyfrau Saesneg, a dwi'n wedi ddechrau fo cylchgrawn bod fi ddim wedi ddarllen o'i gyd, a hwn di'r rhifin cyntaf, mae'r ail bellach ar gael Folding Rock. So dwi'n... Mae gen ti wbeth yn yr ail, oes Manon? Oes, gen i ysgrif yn yr ail. Deimladau... Mae o fod yn gylchgrawn llenyddol Cymraeg. Mae'r sgwennu bob peth dwi wedi ddarllen yn efo hyd yn hyn, dwi wrth y modd, mae'n sgwennu gwych yn efo. Ond mae'r golygyddol, y ddau olygyddol, wir yn codi'n wrychu ni am ryw reswm. O'n i wedi meddwl mynd trwy ddefo'n fanylach neithiwr a gweithio allan yn iawn, ond un o'r pethau mawr ydy, dyn nhw'n fatha, sa'n nhw'n ymwybodol o gwbl fod yr iaith Gymraeg yn bod. A mae'n wbeth chydig bach yn nawddoglyd ynglyn â'i hagwedd nhw isio cael sylw i Gymru a annog sgwennu yng Nghymru a balli. Gei di angyd weld efo fi ar bob cyfri Manon. Ond o ran y sgwennu sy'n efo'r pethau dwi wedi mwynhau'n ofnadwy. Felly mae'r sgwennu, maen nhw ddewis yn dda. Wrachdo bod fi'n wedi darllen y golygyddol ddechrau. Dau lyfr arall dwi wedi cael o'r Boro Box yn llyfrau Saesneg. A mae'r ddau yn enw ddigwydd. Dyn nhw wedi troi allan fel o'n i'n disgwyl sy'n danos bod fi ddim cweit yn darllen blurgs ac yn jyst yn gweld rhywbeth ac yn meddwl, o ia, un o'n ydy Living the Vanlife gyn Naomi J. Grevemberg. A mae'n deud, discover what it's like to live and work on the road in a camper van full time. Dwi awydd, rhywbryd. So'n i'n meddwl, oce, na i ddarllen hwn. Ac ia, mae'n
Mae'r pethau marferol, fatha rhowch service i'r fan, ac os da chi'n teithio fo rywun gnewch siŵr bod chi'n cael amser wrthyn nhw yna. Mae o hefyd yn lot mwy, dyna so drinid a dydy hi. Mae wedi dechrau rhywbeth o'r enw Diversify Vanlife. A mae jyst yn eich chi sylweddoli pa mor ofnadwy a hiliol ydy Mericia, fama hefyd wrth gwrs, ond Mericia, do'n i'n hyd yn oed yn gwybod be oedd BIPOC, Black, Indigenous and People of Colour, os ddewch chi ar ei raws ar ola. A pethau yn sôn am pa mor anodd ydy i bobl sydd ddim yn bobl wyn. Neu rhywbeth fatha teithio gwmpas mewn fan ac yn mynd reit yn ôl dechrau'n 30au, rhwng 1936, dwi'n neud nodiadau wan sbio, ac 1966, o'na wbeth o'r enw The Green Book, The Negro Motorist Green Book, oedd yn llyfr i bobl oedd ddim yn wyn, oedd wedi prynu car, iddyn nhw'n cael gwybod pa garages fysa'n rhoi croeso iddyn nhw, pa welldi fysa'n rhoi croeso iddyn nhw, pa gaffi fysa'n rhoi croeso iddyn nhw, os oedd nhw'n teithio mewn car rownd y wlad. A weithiau di rywun ddim yn... Mae pethau, da chi'n dod ar ei traws yn damweiniol yn ei dychryn rhywun fwy na pethau pan da chi'n di chwilio am hawliau sifil yn Meridiadau. Dwi'n gweld, mae yna lot o wnebau yn nodio fan'na, mae yna ffilm arbennig o dda am hynna mwy neu lai. Ia. Oes, dwi'n cofio henw i hwan. The Green Book. Fel cydi, o ia. The Green Book. Wir yn werth i weld. Ia. O na fod, un o'r enw Victor Hugo Green na sgwennu'r Green Book. Oedd o'n dod â fo allan yn blynyddol, dwi'n meddwl, neu'n rheolaidd o leia. A'r llyfr arall ydy Burnt Sugar gan Avni Doshi. O'r rhestr fer Booker yn... Dwi'n yn cofio. Cwbl o flynyddoedd yn ôl. Ac eto nes i ddim... Ges i rhywbeth. Mae gen i gacwn. Os na i anwybyddu fo, wrach chi'n anwybyddu fi. Oce, diolch. Eithon ni mlaen at Dafydd y munud. Peth bach melys. O, hwnna joc wel. Bi welis i ar gefn hwn o perthynas mam a merch. Di bod yn anodd ar rwan mae'r merch yn gofalu am y fam. Oce, perthnasol, medda fi. Ond mae di osod yn India. A erbyn y diwedd, da chi'n gwybod pwy fe bechad drosto fo, da chi'n gwybod pwy sydd yn ffwndro, os y fam, os y fers, os chi. Mae yna allu bobl i fod yn greulon at ei gilydd anhygoel yna, a mae di sgwennu'n glwys iawn. Felly, o'n i falch bod fi di cael gafel na fo bron iawn mewn camgymeriad. Mae o'i wneud efo heinaint, ond ddim dyna di'r peth da chi'n gofio ohono fo. Yr unig beth arall i ychwanegu am hwnna. Dwi'n siarad gormod heddiw dydy. Awyr iach, mae reid. A'n ymlaen i siarad am lyfrau Cymraeg. Cos dwi'n wir eisiau dweud wrth pawb brynu llyfr Iestyn Tyne. Ti eisiau dweud wrth pawb? Na, dim y cyfan af i'r Rhyngom ni. Ar lwybrau atgof dros yr hys. Mae jyst yn hyfryd. Just prynwch o. Os yna chi ddim diddordeb o gwbl y prosser hys na barddoniaeth y ganrif ddwytha na dim byd, ond mae o just ydi sgwennu mor neis. Mae o'n... do'n i'm yn gyfarwydd ar gerdd. Ac o'n i'm yn siŵr iawn be'n neud. Mae hi yma yn y cefn, so nes i basio o cefn, mae Iestyn di penderfynu rhaid sy'n y cefn. Cos mae'n eisiau mi ddarllen bob peth cyntaf, a dyna nes i, a dwi'n meddwl mae dyna y peth iawn. Mae o jyst yn llyfr, rwsyd mewn lyfr academaidd, a chi, mae yna droed nodiadau ar rif y glith yna, ele. Ond mae o di sgwennu nes bod chi'n teimlo yn glefar iawn eich hun wedi ddallt o'i fwynhau o, hyd yn oed os da chi weithio ddim yn gwybod yr holl gyd-destun. Mae jyst i sgwennu mor glws. Os da chi'n prynu un heddiw? Geith pawb. Ia, dwi'n i gael hynna. Ffeit. Sa hwnna'n...
Castell ar y dŵr, jyst mynd, da chi gyd i ddarllen o di drafod o di fwynhau o, dwi'n cydweld efo chi. Sy'n sylfaenol. Nofel hanesyddol. Dwi'n meddwl bod ti di nelu at oedolion ifanc, hyd yn oed plant, ond oedd yr oedolyn hun yma di mwynhau hi'n arw. A peth arall dwi di ddarllen, oherwydd bod fi'n di sgwennu teyrnged fer i ddi berddas, ydy llwyth o farddoniaeth Nesta Jones, fe farw'n ddiweddar. O, mae dda. A mae rhywun yn anghofio weithiau dydy. Ta mae rhywun yn mynd yn ôl ac yn darllen lot trwy naill ar ôl y llall. Pa mor dda ydy amball i fardd. Maen nhw gyd allan o brint. Dwi wedi dysgu lli. Sa'n neis neu casgliad. Dwi'n cytuno. So ni'n ddigon lwcus i fyw reit agos at... Y loch! Nesta Wyn. A dwi'n cofio un o... Ddech chi'n bod, mae'n beth yn eich bywyd rhyw adega... Be di'r gair am Cymraeg am randw? Am ryw reswm, nath i'n waddi mynd i hel llys i Abergeirw. Ond mae'r pnawn yna di aros yn ynghofi am byth. Just bod yng nghwmni Nesta Wyn Jones yn hel llys. A malu awyr yn bob dim dan hael. A na i byth anghofio fo. Dwi'n gwybod beth oedd hi. Ond oedd o just pan ti yng nghwmni a thryllith. O'n i just, waw, y frenhines Nesta Wyn Jones. Does am digon o sylw di bod i ddi wedi marwolaeth, ond dwi'n cytuno. Sa cyfrol, casgliad a'i cherdig i ag atgofion yn ei siawn. O, ag atgofion. Ie, mae hynna'n neud o'n well llyfr hefyd. Ni'n wahanol llyfr. Os na wasg yma ffansi'r syniad? Ie, cos gomer o hi'n cyhoeddi, felly. Ie, ni di mynd. Cos oedd hi'n golygu hefyd, oedd. Lle, da. Nes i ddarllen Invisible Women, Exposing Data Bias in a World Designed for Men, gan Criado Perez. Wel, bydd gwrandawyr yn sylwi, dwi wedi bod yn darllen lot o'r llyfrau ffeithiol ffeminyddol yma yn ddiweddar, a mae hwn yr un fath ar lleill mewn ffordd, mae chi jyst yn cael gymaint o sioc, mae fatha yn y byd meddygol ac yn y byd cynllunio, jyst yn y byd yn gyffredinol, dynion ydy'r default. A wedyn ni, ferched, pethau fatha cynllunio gregus diogelwch i'r car, mae hynna wedi cael ei cynllunio i gorff dyn. A pa mae cyffuriau yn cael ei profi, mae'n lot llai cymleth profi cyffuriau ar ddynion, achos sgynny nhw ddim yr amrywiaeth hormonol sydd gen ferched. Felly mae pethau fatha faint o painkillers da chi fod i gymryd o pethau i ddynion, mae'r wybodaeth yna mwy neu lai. Felly, please, darllenwch hwn ar bob cyfri, dynion a merched. Ond mi nath o'n neud un pwynt, a nath o ddim dweud lot am hyn, ond oedd o'n rhywbeth o'n i'n meddwl oedd yn ddifyr i ni fel Cymru, oedd achos bod ni efo rhywedd i'n enwau fatha nouns yn Gymraeg, mae cymdeithasau sy'n defnyddio ieithoedd sy'n defnyddio enwau efo rhywedd yn tueddu bod efo mwy o gap rhwng merched a dynion o ran tal, cyfrifoldebau gofal ac yn blaen. Ac o'n i jyst yn meddwl bod hwnna'n ofnadwy ddiddorol, achos dwi'n rhywbeth dwi wedi meddwl amdano fo o blaen, chi. A dwi'n gwybod os di'n wir hyd yn oed yng Nghymru, a falle bod yna ffactorau eraill yn ymwneud efo hynna, dwi'n gwybod. Ond ddiwedd dydi. A wedyn nes i feddwl mwy am y busnes iaith yma, nes i fynd ar dim bach, o'n i'n hel sgwarnog bach o ran y ffordd mae iaith a rhywedd yn cael ei ddefnyddio. A pethau fatha'r gair dynoliaeth, mae eto y dyn ydy'r norm, de, fod y default. A wedyn, nes i gael cyfrol o gerddi trwy'r post. Cyfrol newydd sbon Mai gyn Mererid Hopwood. O, mae'n bach. Dych chi wedi weld hwn? O, dwi'n meddwl bydd o yn arwerth ym Mhalas Print heddiw.
Mae o just, dwi'n allergic I farddoniaeth, da chi'n gwybod hyn, dwi just ofno, mae o'n rhy glyfar, dwi'n dallt, mae yna rhywbeth, dwi ofn, ond mae just yn fendigedig, mae'n llyfr mor hyfryd, ac o'n i'n crio, just o fewn munud I ddechrau darllen, mae just mor glyfar, mae hi'n deud pethau mawr mewn ffordd mor gynnil ac anwyl, mae yna lot o gariad, ac addfwynder yn nhw, hyd yn oed pan mae'n deud pethau anodd. Ac un o'r pethau oedd yn plethu hyn i'r llyfr o'n I wedi darllen cynt, oedd mae un o'r cerddi, englyn ydy hi, mae'n defnyddio'r gair ymwraigoli. Ac o'n i'n caru hynna. O'n i'n meddwl bod ni'n sôn am ymwroli fel y peth mawr pwysig yma, da ni gyd yn gorau wneud. A mae hi di troi hynna ar ei ben a di ymwraigoli wrth gwrs, a rywsut mae ystyr hynna'n wahanol I ymwroli, dydy? Mae'n beth gwahanol. Beth bynnag. Un arall, eitha anarferol, falle nes I fynd I Oriel Môn I weld arddangosfa Pete Jones, sy'n artist o Fangor. Ond o'n I ddim yn gwybod bod Pete yn sgwennu, a o'n I'm yn gwybod bod Pete yn neud cerddoriaeth, ond yn Oriel Môn oedden nhw'n gwerthu'r llyfr yna sydd gennych chi rwan, I enw fod I Cynefin, a mae'n dangos darluniau Pete, a mae o'n sgwennu amdanyn nhw. A hefyd mi roedd yna CDs ar gael yna hefyd, a mae o wedi gwneud fatha soundscapes hollol fendigedig. Ond dwi wrth y modd efo'r llyfr yna. Mae'n bach, mae'n hyfryd. Lle mae lot o'r sgwennu, mae o'n esbonio chydig o gefndir y cerddi, cefndir yr lluniau, a mae'n dangos y lluniau bendigedig yma. Mae'n teimlo fel Bangor hefyd, y llyfr yma. Da chi'n teimlo I gysylltiad o efo Bangor. Ond mae yna rhywbeth mor... Mae hyn yn derm rhyfedd, ond Celtaidd, nhw'n wneud efo fo. Mae'n dallt y mynyddoedd, mae'n dallt y tirwedd, ond mae'n dallt fatha be ydy dinas modern yng Nghymru. A wedyn y mwyaf o'n i'n darllen ac yn gweld, mae o'n sgwennu mor hyfryd, a mae yna ddarna, fel mae'r llyfr yn cario ymlaen, mae o'n mynd chydig bach yn fwy haniaethol. Mae yna gerddi yna, reit yn y diwedd, mae yna ffotograffa mae o wedi tynnu, mae yna un o'i dad yn smocio, a mae yna un o fwr bwyd I fam, a mae o yn sgwennu mewn arddull fatha fysa fo'n siarad, lle. Dy'r Gymraeg ddim yn gywir, ond mae o iaith Bangor. A o'n i'n meddwl, mae'n ffordd mor glyfar a pwerus o orffan hwnna, achos mae'r holl beth am wreiddiau I Cynefin ond dyma di Cynefin go iawn ydy I deulu a'i y bwr bach na ym Mangor lle oedd o'n sgwrsio fo'i fam. Just yn meddwl bod y gyfrol yma'n beth mor hyfryd i'w gael. A gobeithio fydd Pete yn sgwennu mwy, achos dwi wir wedi mwynhau hwn. Ai mae'n costio un iawn? £10? Hwna dda, am blyniau. Dafydd, i fynd at ti nesaf, ie? Reit, wel, yn naturiol, hwn yn sôn amdano yn gynharach ynglyn â trafodwyd. A dwi'n meddwl, dim bod fi'n canol Siân o'r fi yn aml. Ond mae rhaid I fi ddeud, mae'r cyfieithiadau a hefyd Siôn. Mae yna gyfieithiadau I fi, mae rhaid I ddeud, naturiol Gymraeg ydy'r iaith gyntaf I fi. Ond mae yna gwbl o gyfieithiadau yna. Ac o'na un darlleniad yn y lansiad I hun. Mae o'na chdi wedi gwneud honni, yn lle oedd y boi yn sôn am I gariad tuag at Afon, ond oherwydd bod o'n Saes. Ie. Cerdd Nick Rawlinson, di o de? Ie, Nick Rawlinson, ie. Lle oedd o'n teimlo bod o yn fel yn ddidwr I ddod pwrpas. Ac bod o yn hoff iawn o'r ardal ac o'r afon. Bod o'n teimlo bod o ddim yn cael derbyn neu ddim yn cael yr hawl I ddeud bod yr afon yna'n perthyn iddo. A o ffordd oedd o'n sôn am I gymuned
a ffordd oedd yn teimlo bod o'n ddieithu. Ys gael ei ddeud, chdi'n o'r cyfieithu honni? Fi nath y cyfieithiad, ond beth sydd wedi bod y ddifyr yn y digwyddiadau lansio eraill, mae merch Nick sy'n 15 oed wedi dod efo fo darllen y cyfieithiad. Mae hi'n siarad Cymraeg? Doedd ddim yn arnos o'n... Na, goedd. O, reit. Na, goedd, bechod. O, sa hwnna wedi bod yn ddifyr? O, dim o hynny ddifyr. Mi'n disgol gyfrwng Saesneg, ond yn llog gyfforddus. Ond mae rhaid i fi ddeud oedd i ddarlleniad do, a wedyn i chdi ddarllen o Gymraeg. Y gwahaniaeth sy'n yna yn naturiol pan mae wedi cael ei chyfieithu, ond y ffordd ydych chi wedi gallu cyfleu yr hyn oedd o'n deimlo fel dieithrwyd i'r gymuned yna, a'r ffordd oedd o'n ysu i gael bod yn rhan o'r gymuned yna. Mae rhaid i ddeud, dwi'n gwybod os ydych chi wedi cael gwersi ychwanegol neu rhywbeth yn beth. Mi oedd hwnna wedi taro deuddag, mae rhaid i ddeud. Felly, cario di mlaen i ddatblygu nawr, a fyddi di... Yn rhywbeth iawn, cyfieithiad ydy'r ail gyfrol sgynnau hefyd, sef ceir ac anifeiliau. Da chi'n gyfarwydd dda hwnna gwbl? Mira, ti wedi darllen ni? Dwi newydd ddechrau. Cyfieithiad gyn Richard Crowe ydy'r gyfrol yma. A di'n ymddiheuriadau, sut mae ynganu enw awdures. Hel. Pa iaith, ti'n sôn? A wedyn... Helo. Mae beth sy'n gael efo un o'r Denmark. Helo, sy'n ni'n meddwl. Wel, os ga i ddeud, mae'r gyfrol yma, mae'n eitha tebyg i ddeunydd Arall Pinter, sef, does ddim lot yn digwydd. Sy'n ti'n cytuno i re? Mae'n... Ti'n dweud allan? Mae beth sy'n gael... Mae jyst y pytiau a'r cyffyrddiadau, lle weithiau mae'n ymylu a bod yn absurd. Ond mae yna ddarna gwirioneddol, ges i'n glas ar... Mae rai i gyfadda, pan dwi'n darllen cyfieithiadau, dwi byth yn teimlo yn rhyw gyfforddus iawn, achos dwi ddim cweit yn siŵr os ydw i'n dall yr arwyddocad diwylliannol neu'r cyfeiriadau. Mae rhaid i fi ddweud, ges i glas gwirioneddol ar hynny. Gwasg fel un bapur. Wir, nes i chwerthu mewn lot o lefydd. A mae yna rei sydd yn lwys iawn, a mae yna gyffyrddiadau gwirioneddol hwnnw. Felly, dwi'n gwybod os dwi wedi Crowe yn gwrando ar y podlediad yma, ond dwi'n meddwl bod o'n efo gael ei longyfarch mawr ar y gyfrol. Wedyn, drydedd gyfrol ydy un Rhianedd Gŵyl Temple. O, ti ddechrau? Do. O, oce. Ond ddyn ni nôl at hwnna nes ymlaen i fi gael amhytyn o'r gwanedd. Ac i fi ddeud na fi sydd yn iawn a hi sy'n anghywir. Argraffiadau cyffredinol? Ys i siopa mewn mirion, a mae tair dynes yn dweud bod nhw newydd allan hon a bod nhw wedi gwirioni. Darllenau hi, meddyn nhw. Felly nes i darllen ni. Ie. Ie. Oce. O, dwi'n sbio dy wyneb di. Oce, ddwn ni nôl at hwnna nes ymlaen pan fyddi di ennill. A wedyn, tair cyfrol fach arall ydy deunydd ddoth i'r brig yn steddfod yr Urdd Dir y Môr yn gynharach eleni. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi gweld nhw. Dod o hyd i'r geiriau, Mali Elwy, tywod Elaine Roberts a diwedd y gan Elin Williams. Sef Elin wedi ennill y fedal ddrama, a Elaine wedi ennill y gadar, a Mali wedi ennill y goron. Dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi sydd wedi darllen hein, ond os ga i ddeud, dwi'n meddwl bod gwasg y stamp i'w llongyfarch yn resog iawn am goheiddi hein, achos a mae'n rhoi llwyfan i bobl ifanc, a mae gweld gwaith mewn print i rywun sydd yn cychwyn allan ar yrfa yn y byd creadigol mor bwysig. A dwi'n meddwl bod mae'r diwyg hein hefyd, mae'r cloria, mae rhaid i fi ddeud, mae werth prynu'r cyfrolau yma petai ond mwyn y cyfrolau, yr cloria. Ond mae rhaid i fi ddeud, mae bob un o hein yn taro deuddag. Ac fel manon dydy barddoniaeth ddim yn rhywbeth yn un o'n nghyfderau. A dwi
Dwi'n cofio Rhys Iorwerth yn deithau, dwi'n gweld o'n yn sefyll yn y cefn yn fanna, yn hwyr yn cyrraedd. Hanner awr yn hwyr yn cyrraedd, Rhys. Rai pethau newid dim. Ond dwi'n cofio chdi'n deithau'n steddfod llynedd bod ni'n trafod i gynnar farddoniaeth ar y podlediad yma. Ond os ga i ddeud, mae stwff Elaine Roberts yn wirioneddol yn werth i darllen. Felly, sy'n ni'n licio llongyfarch y tri yna ar ei camp yn Steddfod yr Urdd. A please, prynwch y deunydd yma. Mae o'n da. Na ni? Okay. Dwi'n teimlo bod fi eisiau clapio. Bod yn positif, de. Bod yn positif. Yes. Oce. Ond gawn ni weld, fe ddigwyddieth ar ôl tempo ta. Felly beth dy fam di gyda fi? Nes i wynhau, ond o'n i jyst yn teimlo bod na fwy i'r stori. O'n i jyst yn teimlo bod yr stori o'n i wrth y modd efo'r hen wraig a'r cyfeillgarwch efo'r hogyn bach. Ac o'n i'n meddwl bod na lot fawr o ddeunydd yn fan yna. Ond o ran y tad a'r hyn bod o'n ddyn drwg. O'n i jyst yn teimlo bod y stori gellid fod wedi tyrchu yn bach dyfnach. Felly mae'n rhy gynnil i ti. Di ti'n awgrymu wrthyn ni? Wel, be o'n i licio amdani bod i mor gynnil, Ie. sa rwy'n fatha chdi ddim yn dallt. Mae pobl yn gofyn pam dwi'n mynd eistedd drws nesaf chdi ola. Dim mater bod fi ddim meddwl bod ti yn rhy gynnil. Meddwl o'n i falla y gellid fod wedi tyrchu'n ddyfnach. Falla sa i wedi gallu gwneud hefo bod yn nofel hirach. O, ie, wrach, sy'n cytuno fo chdi fanna. Bosib. Ti'n recordio hwnna? O'n i jyst yn teimlo bod yna gymaint o stori yna. Falla bod ti wedi cael ei thorri yn ormodol yn ei blas. Swn i'n bersonol yn teimlo gellid fod wedi gwyntyllu chydig bach yn fwy. Diddorol, achos doedd hi'n agos at y brig yn dod yn y fedarwyddiaeth, ia. Felly, mae hon wedi cael ei golygu ers hynny'n do. Ie. Sgwni os oedd na lot o dori. Sa'n ddiddorol gwbo. Ond, ti'n gorffen? Ie, gair. Pan o'n i'n dechrau ni, o'n i'n meddwl, dwi'n siŵr sy'n licio hon, achos mae'n rhaid flodeuog i ddechrau. Mae'n rhaid delenegol, lot o ddisgrifio yr awyr a'r dail a rhywbeth felly. A i mi, mae hynna. Ond mi ddodd. O ti'n teimlo hynna? Na, nes i fwynhau. O, na fo, oce. Ti'n mewn i'r busnes barddoniaeth mae'n Sydd yn chdi bach mwy na disgrifio awyr y dail gyda llaw. Beth bynnag, ti'n dod i nabod yr hen ddynas a'r hogyn bach, a dyna, unwaith ti'n dod i nabod, reit, oce, mae'n ganddyn ni stori ywan. Iawn, y stori dwi'n licio. A dwi'n meddwl bod y tensiwn mae'n greu yn arbennig o dda. A dwi'n licio, mae'n glyfar, mae'n di chynllunio'n daclus, cos mae pob pennod efo un o'r terma cerddorol na, fatha, beth nhw, moderato, lento, neu andante, a mae'r penodau hynny yn siwtio'r gair hwnnw. Dwi'n gweld bod yna gerddorion yma, dwi'n nerfus fan am ddim dweud be ni'n am nhw'n meddwl. A nes i wir, dwi'n mynd i roi benthyg yng nghopi fi i dad, achos maen nhw'n gerddor. Dwi'n mwyn gwybod sy'n eitha licio fo, illa bod o ddim at i ddanto, ond dwi'n mynd i drio beth bynnag. Ond mae yna bethau bach dim hoeni fi'n fo. Enghraifft, ebychiadau yn Gymraeg. Sut fysa chi'n sgwennu Jonathan, nôl yn dy res, please? Sut fysa chi'n sgwennu'r Hollol. Yn hollol. Mae hwn yn EH. Fatha'r Saesneg. Ac yn meddwl, hwnna ddim wyllta fi wan. Felly mae'n gwpl o bethau felly oedd yn gwneud fi... A da chi'n gwybod pa mae rhywbeth yn neud i allan i'n fel yma? Ti'n ngholli fi wan. A be arall yna... A sut fysa chi'n sgwennu waw? Waw. Mae hwn yn wow. Ella bod nhw'n dweud wow. Ydyn nhw'n dweud wow yn Gaerdydd? Dwi'n dweud wow wrth geffil, de? Wow. Ond jyst, chwbod. A wedyn pethau... Fel ti'n neud. Ond dod i'w chwarfod ti'n ma raid. Just bethau bach fel yna. A wedyn dwi eisiau gwybod gan bod yna gerddorion go iawn yma. Chwrs o ffa,
S-O-L, fa de, sol fa. Ie. Ond pan ydych chi'n sgwennu do, re, mi, so, do, sut ydych chi'n sgwennu'r so yn Gymraeg? Na fo, S-O-H yn Saesneg swydogol gywir, ond mewn nofel Gymraeg, dialog, neu narratif, S-O, mae'n meddwl am hyn. Wel, achos mae'n derm penodol iawn dydi, ac yn y llyfrau mynydd i ddygwn SOH ydy. O, dyna ddiddorol. Os ydych ti'n mynd am yr SOH? O, mae union yn mynd i chwilio am y llyfrau myna. Yn ysgol Sul, yn yr ysgol Sul, y daflen oedd ar y wal, SOH o. Ie, ond yn y nofel yma, da, tam H yna, S-O-L, da. Ac ar i mo, do, re, mi, sol. A felly o'r sol fa, oce, ond o'n i'n gweud hynna chydig bach yn... Oedd hwnna'n nid enw fi fyd. Dwi'n gwybod beth bach, dio, ond mae pethau bach yn bwysig. Felly, beth bynnag. So, ia, gorffen yr nodyn yna, nes i fwynhau, a jyst bethau bach yn... Da. Iawn, oce? Ie, Reit. O, ti dwan, ia, mam ser mynd, oce, chi sydd wedi siarad. Gwen ac Arianrod. Gen hogan o Blaenau wreiddiol, mae'n byw yn Macedonia wan. Lleici Gwen Llian, a nofel graffig fel hyn, chwa fo lluniau ar speech bubbles a bellu. Ond ges i, y rheswm dwi'n caru llyfrau gymaint a darllen ydy oherwydd comics fel hyn. Oce, does am lot o sgwennu yna. A ma'n anharo fi, ar ôl y profiadau ges i efo plant anodd a flonydd. I don't speak Welsh. O, mae eisiau mwy o bethau fel hyn, lle mae yna ddarna byr hawdd i darllen. Felly mae eisiau mwy o nofelau graffig, ond maen nhw'n ddrud i gwneud. Ond dwi'n falch bod hwn, mae gen i ddwy dudalen fan hyn, does am gair yna bron ar wahân i Gwen. Wir di fwynhau o, yma ar gyfer plant wrth gwrs, ond nes i fel oedolyn fwynhau o, a mae mor fyr, os ydych chi'n mynd at y deintydd neu ysbytyn o beth, ceirwch beth fel hyn efo chi, a nos gadwch chi'n hapus, felly da iawn lleicu, achos mae di wneud yn chwedl Calafate hefyd, di gosod yn Patagonia, felly cefnogwch lleicu draw o Macedonia. Ys i wirioneddol fwynhau hwnna. Wedyn, llyfr i ddysgwyr. Mererid Lewis, gyd nabod Mererid Lewis, mae wedi sgwennu dail te ar gyfer lefel sylfaen, lle pan nhw wedi gwneud rhyw 2-3 blynedd. O, Sian. Diwedd 16 cyfnod sylfaen. A beidio, mae'n stori bach ysgan, hyfryd. Unwaith eto, os ydych chi'n mynd i'r ysbyty, ydych chi'n bod mae'n stori fel la, geirfer y gwylod. Dwi'n meddwl sy'n apelio at bobl sydd ddim yn sicr o'i Cymraeg. Cos mae yna lot o bobl allan na sydd ddim chi. Ystyniad bach hyfryd o ddynas mae angen pres, a felly mae'n dechrau yn mynd i ryw hen garafan, galw hyn yn Serena, ac yn darllen dail te. A wedyn mae'r heddlu yn ymddangos. A mae'r stori, mae yna twist bach neis iddi. Felly, chi, da iawn i ddysgwyr. Os dwi'n gwybod pa mor anodd i sgwennu ar gyfer dysgwyr. Da chi'n gorfod sgwennu'n gynnil iawn, Dafydd. A da chi'n gwybod, Rhys, a ti'n cwyno bod ni'n sôn am farddoniaeth, wel sbio beth yw'r llyfr nesaf fi. Cyfrol y farddoniaeth gan Siân Thomas Owen sydd yma. Helo Siôn, croeso, i'r gogledd. Pethau sy'n digwydd, mae'r restr fer llyfr y flwyddyn. A do nes i darllen am bod fi'n nabod Siôn, da ni wedi gweithdau fo'n gilydd a belly do. Lyflu o fo i chi. Dwi'n dod mlaen o dda efo rhai bobl. Wyt ti? Ynddo. A wedyn, nes i wirioneddol fwynhau hwn. Mae'n wirioneddol yn heiddi bod ar y rhestr fer. Ac wrth gwrs mae'n arlunydd, felly mae'n alyniau mynd efo'r cerddi. Felly mae... Ac am y pris, da, 15.95, argol mae'n stwff o'r fo. Felly ydych chi'n cael gwerth eich pres, da. Edit. A mae gen i fo gerdd trysor plant cefn gwlad yn nath o'n hiclo fi'n ofnadwy. A mynd am dro fe i blant, a chod o ni yn oed ni, hwnna sy'n drysor. Plant heddiw, maen nhw'n gweld pethau, trysor mewn pethau sydd jyst yn chwalu pen rhywun. Rhaid chi ddarllen y gerdd i ffeindio allan beth dio, dwi'n mynd i sboilio fo. A wedyn, yr odli mewnol, dwi'n mynd i ddyfynu fan. Mae gen i fo gerdd, A Happy Place, am dwristiaeth wrth gwrs, a o'n i dotio fo hwn. Tra bod cloch yr anochel yn mochel mewn hen ysgol, sy'n cael ei hadnewyddu gan mai nifer y jetskis nid y gwersi sy'n cynyddu. A mae'n ymlaen fel la, a dwi jyst ymarw sydd y glwed i'n darllen hwnna'n uchel. Hyfryd. A mae gen i fo amrywiaeth eang o bynciau, da iawn. Ac o'n i licio'r darn ar y diwedd lle ti'n egluro
pam a sut, a nes di ddechrau sgwennu yn Saesneg yn do. A weddodd i, wel, gymodd i spel i ti droi at y Gymraeg, do, dwi'n dalch bod ti wedi, Sion. Da iawn, gyd i brynu peint i mi wedyn. Na fo, dwi'n sôn am hwnna, a wedyn, os o rwy'n di darllen Dal dy dir gan Siân Bod? Na? Ge dim di cael lot o sylw, achos fel am a Siân Bod. So rwy'n yma'n nabo Siân Bod? Na? Mae di bod yn newyddiadureg ers blynyddoedd yn ochr Caernarfon os gael ei ddweud, beth arnoch chi. Felly mae'n sôn am newyddiadureg, gohebydd i bapur lleol. So ni'n tebyg i'r Caernarfon Herald, math o beth. A mae Bethan Jones Parry di deud ar y blaen, portread borlymus a go agos ati o fywyd trigolion o Gymru Gymraeg wledig. Felly yn Caernarfon, okay, just allan. Ond dwi'n cytuno efo Bethan Jones Parry, mae o'n o agos ati, chydig o wahanol i'm mhrofiad i. Rhaid mi ddweud, mae yna lot o spliffs yn ni. Dim bod fi'n chop. Mae'n... Dwi wedi colli llawn i fan. O ia. Mae yna dwi'n mynd i ddeud y stori, achos mae yna blotio reit da ni. A dwi wedi mwynhau hi, a dwi'n gweld bod amser yn mynd. Dwi eisiau mynd at y pwynt yn eisiau gwneud. Mae yna dipyn o ryw ni. Wan, pwy dwi i ddeud? Ond oedd hwn yn... Oedd o fatha mwrthol ar ymhen braidd. Wir, sa neb arall i darllen ni. Cos dwi eisiau gwybod os mae jyst fideo. Mi nawn nhw rwan. Ia. Achos dwi jyst eisiau gwybod, ai fi sydd yn mynd yn hen. Achos ti'n darllen, ia. A wedyn sydd yn reit, woff! Mae yna ryw yn digwydd sy'n reit hamrwd. Gan i'n meddwl, lle oedd y foreplay? Arall. Felly, o'n i reit anghyfforddus yn y darna hynny. Felly, sori Sian, ond jyst allan o fi sydd wedi mynd... Felly, gawn ni weld, pam ydych chi wedi darllen y nofel? Gafenthi gopi. Dwi'n gwerthu, unwaith sy'n dweud bod yna ryw yn Ti'n ni. lot iawn na ni. Mae hynna'n ddifyr di, o ran sut i werthu llyfrau, dweud bod yna ryw na fo, neu dweud, o'n i'n siŵr am hyn, tybed beth ydych chi'n meddwl. Fatha The Salt Path, da ni eisiau darllen o wan i weld beth da ni'n meddwl. Felly, fath efo llyfr Siân Bod. A dydy gwrthod marchnata, felly, cos fel yma Siân Bod, oedd hi'n eisiau mynd ar lawr i heno. I sôn am ryw. Yn mynd i ddweud, falle bod i'n ei brysur. Ond mae'n gymeriad Siân Bod. A dych chi'n... Gewch chi weld pan dych chi'n darllen o nofel, neith i chymeriad i ddod allan yn bendant. Dwi'n mynd dweud bod amdani hi, ond mae chymeriad hi'n dod allan. Felly, nofel wahanol iawn. Ysgafn. Efo diweddgol hapus. Os dim, mae rhai bobl sy'n gwybod ydy'r diweddgol hapus, yndi mae o. Oce, gret, diolch yn fawr. Amdana chdi? Fi. Ie, sut o? So llyfr Cymraeg, fi wedi mynd nôl yn yr blynyddoedd fi'n credu, a darllen y gemydd. Caryl Lewis, ie. A ie, mae jyst yn hyfryd o lyfr. Fi jyst yn dwlu ar Caryl Lewis. Jyst y ffordd mae'n sgwennu, natur hi. A fi ddim yn gwybod sut i chi... Ti jyst yn teimlo fel bod ti'n nabod hi o'r llyfrau ti'n darllen. A ie, fi jyst yn meddwl bod ni'n gwybod. So, diolch yn hwnna. Yr ail lyfr, a chi'n gwybod o dim problem gyda chi'n llaw, sef y tŵr gan Rebecca Thomas. Ti rhywbeth i wneud yma? Nes i fentora Gwenan y golygydd, a ti newydd sôn am lyfr arall gan yr awdur. Do, ie. So, si darllen y tŵr, a os ti heb gweld y claw, mae'n ymwneud ar y claw, a mae gen i rhywbeth yn erbyn that choice, rhywbeth masif yn that choice, a ni ddim yn meddwl bod fi'n agor y llyfr. Ond o'r blurb yn ei darllen, o'n i'n rili eisiau darllen hi, so si'n cael darn y bach. Ti'n neud yr ysgol ystalwm? Fel bod fi wedi darllen y llyfr. Na, mae'n neud yn... Dwi ddim yn edrych fel edrych fel llun i gael ei darlunio, ond ie, allai ddim, ie, nath ti'n bod, allai ddim dweud, mae ddim yn llyfr fi wedi mwynhau, achos mae
cymeriad yn mynd trwy profiadau mor erchill. Does dim mwynhad yna. Ond o'n i'n meddwl, mae'n rili yn cydio. Dwi'n dau di bod yn darllen etos fflat. Ond etos yn dda iawn. Dwi'n mwynhau. So, y clawr, y profiadau erchill. Mae'n reit sinister dydi. Ydy. A mae jyst yn mynd yn waith ac yn waith fel bod ti'n darllen e. Ond dwi ddim yn... Dim pleser, dim yn llyfr Cari Lewis, lle ti'n cael pleser, ti'n mynd latio o'r llyfr. Ond yn da iawn. A mi fetsa ddod yn wir. I radda. Ffaid oedd o. Elfenna yna fo. A wedyn, llyfr Saesneg, nes i allan bod yn gwrando. Nes i'n gwrando ar Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Ar y Stephen Fry darllen. So, mae'n rhyfedd, so mae wedi gwneud 1984 hefyd nawr. So, ti'n be, oedd e wych. Wych jyst cael Stephen Fry yn darllen o'n lleisiau yma. A wedyn ar ôl gwrando ar hwnna, dwi'n meddwl, ti'n cwestiwn i chi rydw yw, i ddim Stephen Fry yn llais lle dwi'n rili so nath ni Harry Potter, wedi gwneud cymryd mawr. So pwy'r llais Cymraeg, dwi'n meddwl, ti'n be, dyma'r person yn y Gymraeg sy'n yr un lefel a Stephen Fry darllen llyfr. John Ogwen. Sori, Manon. John Ogwen. O'n i'n mynd i ddyn union yn beth. Dwi'n wedi glywed o'n darllen llyfr, ond... Ia, na fi. Dwi'n eisiau Harry Perry, mae rhaid wedi recordio rwla, Os gwrs dydy? ei Harry Perry. So mae ti'n mynd i ddweud John Ogwen hefyd? Na, dwi'n meddwl, nes i ddarllen rando rei Slynfo Kellys do, J. Roberts Simone, ddarllen un o heini. Ond beth sy'n ddifur ydy mae heini ar un gynhedlaeth. Dynion. Dynion. Sy'n gwybod sut i ddarllen. O, reit, merch. O, neitha ti pwy sy'n gwneud lot o lyfrau ydy Mererid Hughes. Mae gen i hi-lais. Ffantastig. Mae'n dda dydy. Dych chi'n gwrando lot o'n nhw fyd, yn dech? Na fo. Felly, llais Morfydd arbennig. Ac wrth ti rwy'n arall, Siw Hughes. A ti lais, ti eisiau gwrando yna fo? Ond rhaid o fod yn addas i'r llyfr rhaid. O, Sŵr Rodric. So Sŵr Rodric yn gallu gwneud un Siân Bod. Fel dy dir. Sa'i gallu. Wel, amser ni dod i ben. O, yndi. Diolch yn fawr i chi am dod heddi. A gwrando ni trafod. A y rhai nesaf yn Steddfod, ydyn? Ni doi yn Steddfod. Diolch yn fawr iawn. So ni ar Steddfod, ni, llun, Nesta. A di safon olaf yn y pabell lun. A mi fydd Manon wedi cyrra sydd ddim angen poeni am gar. Diolch dros y fiesta, oedd. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch am Manon.